Na, iaianei, kia hoki atu tātou ki te pā o Rātana, me tā tātou uiui tōrangapū tuatahi o te tau, arā me te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell. Te Ururoa, tēnā koe. Tēnā koe Rapaera, ngā mihi o te tauhou ki a koe, otirā ki ngā mea e hono nei ki tēnei o ngā kaupapa. Ngā mihi o te tauhou hoki ki a koe e hoa. Nā inanahi nei i whakaekea a Rātana Pā e koutou me te Kīngitana, i motuhake tonu te pōhiri a Nā Hinara. Āe rānei he tohu tēnei kei te whānui ake te wehenga ki waenga i a Reipa me Rātana? Awa, ko tā mātou ko te whakamātautau te hononga o te Reipa me te, me te Rātana. Tōna mutunga ko ngā tikanga o, o Rātana ka riro mā Rātana ora tērā e kōrero. Ko tā rātou whakatau kia haere ngātahi te Pāti Māori me te Kīngitanga, ka waiho ake te Pirimia ki a ia, otirā ngā rōpū, Reipa mai, Kākāriki mai, eke mai te rā nei. Nō te marae te kōrero, ko tā mātou ko te whai tērā, engari ko tā mātou hei nanahi nei he whakamātau te kōrero mō te āhuatanga o te hononga o te Reipa me te Nāhina, Reipa me te, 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 ka, te Hāhi o te Rātana, me te kī atu kua eke ki te wā kia whakamātautau i tērā hononga, āe, kei te kōrerohia tonutia, engari ko te ao hou tēnei, he aha te hē o te hononga mai ki te Pāti Māori, mēnā e ōrite ana ngā mātāpono, ngā whāinga matua o ngā, o te Hāhi Rātana me te Pāti Māori. Nā Te Ururoa kua puta tonu i tō koutou perehitini a Tukuroirangi Morgan ka riro i a koutou ngā tūru Māori e whitu, engari kāre anō kia tohua ā koutou kaiwhakataetae, āe rānei he momo rautaki tēnei? Karekau, nā, nā, me kī ngā mema o nā tāngata e kimi nei tētahi tūranga i roto i ngā, nā rōpū katoa kei te pērā tonu te āhuatanga. I te mea, he, ko te mate nui mēnā ka puta tō ingoa, ā, ka noho koe hei kanohi mō tētahi, mō tēnā rōpū, mō tēnā rōpū, ā, tērā pea he wā tōna kua puta koe i tō mahi, ā, mā reira ka āhua tau nā taumahatanga ki runga ki a, ki a koe. Nō reira, kāore wā mātou raruraru mō te āhuatanga o ngā, o ngā mema i tēnei wā, tokotoru kua whakaingoatia, e toru tonu kei te toe mai, nō reira ko tā mātou ā taihoa ake nei, ngā marama tata kei mua i te aroro, ka whakaingoatia te toenga mai. He rangi kua whakaritea e puta ai ēnei ingoa? Ā, karekau, te tikanga ia i mua o te paunga o te marama e tū mai nei, engari ka riro mā tēnā rohe, mā tēnā rohe ia e whakariterite i tōna ake huarahi ki te whakatau i te mea ka whakakīkī te tūranga, ā, te tūmanako ia i te paunga o te Pēpuere, ā, ka taea te kī atu, ā, anei te rārangi kōrero o ngā mea ka kōkiri nei i ngā take mō te Pāti Māori i roto te kōwhiringa pōti Taihoa ake nei mō ngā tūru auraki. Ka pēhea hoki ō whakaaro mō Metiria Turei e whakatū nei i tōna ringa ki te taitonga, ka whakawehe rānei ia i ngā pōti a Reipa, he karere pai pea mā koutou o te Pāti Māori? E, well, nā tērā pea, engari ko tā mātou aronga, he aronga nui ki a mātou anō. Me whakatikatika mātou i tō mātou ake whare i te tuatahi i mua o te kōrero mō tētahi atu. Nō reira, ko tā mātou ko te kimi i te tangata, Ko te whakatau i te tangata ka whakakīkī te whārua mō te Pāti Māori, ka whakakanohi i te Pāti Māori i roto i te, tērā tūru o te Tai Tonga, ā, pēnei tāku e kī nei, ā taihoa ake nei ka puta te ingoa. E te Minita, e tika ana te kōrero ka whakawhitiwhiti noa koe i roto tonu i te reo Māori i roto i ō kauhau i te whare? Ā, ka, ka pē, ko pērā au i ngā, i ngā tau tata kua hipa ake, kua noho tonu au ki roto i te reo Māori tonu. Ā, mēnā he kaupapa nui e tika ana kia ā, kōrerohia, kia mārama tonu ā, hia e te, e te, e te minenga, ā, kua huri ki te reo Pākehā, engari ā, i tēnei tau ko te aronga nui, mēnā kei te kōrero koe mō te āhuatanga o, o taku whakatau kia noho i te reo Māori, he kaupapa tērā hei whakapakari i te āhuatanga o te reo Māori i tōku ake kāinga, otirā ki waenganui o māua ko taku hoa, Ko te mate kē ka hoki pā, ka haere ki Pōneke, ko te reo Pākehā te reo kōrero, ka hoki ki te kāinga, ko te reo Pākehā te kōrero. Ā, ko tā māua ko te kī atu, kāo, ā, waiho te reo Pākehā i Pōneke, me hoki ki te kāinga, me kōrero Māori. Ana koinei te whakatau, otirā ko te kimi haere i te hunga kōrero Māori, pēnei i a koe, pēnei i ētahi o ngā kairīpoata o te karere. Noho tonu ki te reo Māori, he aha rā kei mua i te aroaro mō Te Mātāwai i te mea koinei tonu te tau tuarua e noho tahi ai te poari? Ehara i te mea kua tino hui nei māua, taihoa ake nei ka kōrero māua ko te, mātou ko te, ko ngā tiamana e rua i te paunga o tēnei wiki a te, a te wiki e tū mai nei ki te āta kōrero mō ngā take kei mua i a rātou. He, he pēpi noa ake te kaupapa nanā a Te Mātāwai i tēnei wā, kei te whakariterite ia i a ia anō, ka mutu ko te wāhi ki au ko te tiaki te taha ki te kāwanatanga engari, Ā, taihoa ake nei kua hui tahi mātou ki te whakatau, ki te rongo i ngā kōrero mō te rautaki kei a rātou, he wā anō ka kōrerohia ko te rautaki o te kāwanatanga. Ka pai e te Minita, tēnā koe i ēnā whakamārama, kua peto te wā ki a tāua.